أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn pase, nou ti aprann konsernan lager Badr. Nou ti aprann lamor Abu Jahal, lamor Umayya bin Khalaf, e osi parmi bann lezot sef Quraysh ki finn fer wafat. E nou ti aprann osi konsernan Jibril alayhis salam ek larive de bann malaika. Donk, nou ti dir ki Shaitan, letan li finn trouv bannla, letan li trouv larive de bann anz, ki'nn arive, li tourn lor so talon. Savedir, kouma nou dir, li pe tourn ledo pou kit shan batay, li ale. Nou ti dir, li ti vinn dan form enn sef ki apel Suraqa ibn Malik. E letan bannla aster, bann Quraysh trouv li pe tourn ledo pou ale, bannla dir koumsa, bannla pe krwar, zot pa kone ki Shaitan sa. Zot pe dir koumsa, "O Suraqa, ki'nn ariv twa, to pe ale?" E enn parmi zot, li finn vini, kouma dir, li finn vinn devan li pou bar li. Shaitan, letan li finn trap li, li finn pous li, ki'nn arive, li finn, mazine se Shaitan ki pe pous li. Donk, Shaitan, li ena gran lafors, e sirtou a bann kafir. Konsernan bann kafir, letan li finn pous li, dimoun la, kouma dir, finn voltize. Li finn ale, li finn tom bien lwin laba. E li dir, Allah Taala mansionn sa dan Koran, li dir, "إني أرى ما لا ترى." Ki'nn arive, li trouv Jibril alayhis salam ek bann malaika pe vini. E ki li dir, li dir bannla koumsa, "Mo pe trouv seki zot, zot napa trouve." Alor, ki'nn arive, ki li finn fer lerla? Li finn sove, li finn kit shan batay, li'nn ale, li trouv Jibril alayhis salam pe insit bann malaika pou al lager. Li trouv Jibril alayhis salam pe insit bann malaika pou al lager. E sa zour la, enn zafer extraordiner, se konsernan Abdullah ibn Zubair, radiyallahu anhu. Abdullah ibn Zubair, li, ki li finn fer, li, li ti met enn turban, sa seki nou apel enn amama, kouler zonn, sa zour la. Tou bann malaika, zot finn abiy kouma Abdullah ibn Zubair. Savedir la, li montre nou linportans konsernan sa sahaba, radiyallahu anhu. Donk, lager, savedir, kote bann kafir, nou ena, kouma ti mansione semenn dernie, nou ena 70 ki finn mor, e 70 ki bannla zot finn kaptir kom prizonie de ger. E bannla zot, nou dir, ladan, nou ena, dan sa 70 ki finn mor la, nou ena 24 ki zot, zot finn parmi bann sef Quraysh ki finn mor. Nou ena 24, savedir pou zot, enn bilan, enn lapert bien lour, enn zafer ki bien terib. Apre sa, ki zot finn fer, ena, zot finn anvway enn dimoun. Normalman, nou ena enn dimoun ki ale avan, de lavan, avan ki, kouma dir, sa lekip bann kafir la, zot pe desann Makka, ki pou al inform bannla dan Makka konsernan ki finn arive. Donk, ti apel Haysuman ibn Abdullah al-Khuzari. Haysuman ibn Abdullah al-Khuzari, li, li'nn rant dan Makka. Li, li pe donn bannla nouvel konsernan ki'nn arive dan Badr. Master, kouma nou finn dir, dan lager Badr, ena bann malaika ki finn pran par dan sa lager la, e enn zafer, bannla finn trouv sa, kouma nou apel sa lafors sirnatirel depi Allah subhanahu wa ta'ala manifeste atraver par so bann anz, par so bann malaika. Allah Taala finn manifeste so pouvwar, so kapasite dan lager Badr. Mintnan, letan li pe rakont sa, li pe rakont sa, kouma dir, vit, vit, koze vit, vit, inpe avek eksitasion. E bannla, ena mem pe krwar li deraye, li vinn fou. Parski ki fer, se enn zafer, so manier. Li pa ti koumsa zame. So manier, li pa ti koumsa zame. Donk, bannla ki zot finn fer, ena pe krwar, bannla pa pe krwar li ditou. Bannla pa pe krwar li ditou, me selman, kan sa karavann la finn rantre aster, apre, nou pou gagn bann soz finn rantre, bann sa 1000 dimoun ki ti sorti la, ena, savedir, ladan, nou pou mark 140 dimoun, aster, dan sa bann ki, de res ki finn rantre la, si nou ena ki'nn blese, bannla, letan pe get bannla zot halat, zot leta, aster ki zot pe avoue, ki zot pe krwar aster. Savedir kan bannla, sa gro blok la, li finn rantre. Mintnan, nou pou gagn sel sef de bann Quraysh ki pa'nn partisip dan lager. Badr, se Abu Lahab. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se sa kan nou ti dir, li ti avoy enn dimoun. Dimoun la ti ena enn det 4000 dirham, li finn avoy sa dimoun la dan so plas, e li ki li finn fer li, li finn res lamem. Me selman arive, get kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn trap li, Allah Ta'ala finn pini li isi. Premie, nou pou gagn Abu Sufyan. Abu Sufyan finn rakont li dan detay ki finn arive konsernan Badr. E sa, kouma dir, li finn anraze extrememan. Donk, an mem tan, Abu Lahab, li, li ti enn zoli dimoun kote fizionomikman. Li ti enn dimoun ki bien kler. Donk, tou bann Qurashi, Allah Ta'ala ti donn zot, zot ti enn tipe resanble Ibrahim, dayer zot tribi, dayer zot desandans. E li, kifer zot ti apel li Abu Lahab, se kan li ti pe an koler, donk li bien kler, li ti pe vinn rouz. Abu vedir papa, Lahab vedir dife, ouswa laflam, papa laflam. Li, li vinn extra, extra an koler. Mem, savedir li ti pe bat so bann esklav, so bann servant pou nanye, kouma dir, akoz sa lager la. Letan li finn gagn sa lager la, letan li finn gagn sa maladi la, aster, li gagn kouma enn ilser, kouma enn kanser, koumsa. Kot zot tou kone ki li gagn malad, kouma dir, kontazie, enn move, move malad terib. La ki'nn arive, bann la, personn pa le koste avek li. So bann garson ki finn lakaz kot li finn mor la. Pou koumansman, on va dir, bann la les li koumsa mem, kouma nou dir. Apre, finalman, letan, on va dir, bann dimoun pe koumans koze, gete kouma zot inn fer so papa, zot papa, lot, lot, tousala. Me tou manier, bann la, zot finn eritie de Abu Lahab, savedir, so bann later li kite, li ti ena boukou kas, et cetera. Dayer, li ti enn sef parmi bann Quraysh, so troupo samo ki li finn kite, bann la finn erit sa. Bann la, finalman, zot finn fouy enn trou kot li, zot finn pran li, zot finn pous-pous li avek enn baton, zot finn zet li dan trou la, zot pa mem pran lapenn pou pran li, desann li. Lislam finn montre nou ki mem enn dimoun li finn mor, nou bizin respekte li. Ena enn hadith ki Rasoul sallam dir koumsa, "Al-mayyitu kal-hayy." Savedir, enn mayyit, enn mor, enn defin, li parey kouma enn vivan. Savedir tou sa prekosion ki nou pran avek enn dimoun ki ankor an vi, sa mem prekosion nou bizin pran avek enn dimoun ki enn defin, enn dimoun ki finn mor. Donk, la, bann la finn pran li, finn zet li ladan, zot finn pran depi de lwin ki zot finn fer, zot finn pran ros, zot finn avoy lor li, kouma dir, ziska ki sa finn kouver Abu Lahab. Savedir, li isi, li finn gagn, kouma nou dir, enn vilin lamor, e li finn gagn enn vilin lanterman. Kan nou pa finn gagn mem bann dimoun pou vini, pou anter li, pou donn li, kouma nou dir, enn lanterman onorab. So bann garson, ki kalite, bann la, zot finn anter li. Mintnan, sa de kote bann kafir, kote bann moushrik Makka, apre lager. Kote bann mizilman, aster. Kote bann mizilman, nou pou gagn, nou ena 14 mizilman ki finn mor. Nou ena 14 mizilman ki finn mor, donk nou apel zot bann shahid, bann ki lager dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ena wit Ansar ek sis parmi bann Muhajir. E Allah Ta'ala dir, "ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا." Napa dir bann ki finn mor dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, zot bann mor. بل أحياء. Okontrer, zot vivan. عند ربهم, opre de zot Rob. يرزقون, Allah subhanahu wa ta'ala finn pe nouri zot. Savedir, enn mujahid li, so barzakh, kot ete, li kot Allah subhanahu wa ta'ala. Pena barzakh kouma nou, enn dimoun ki finn mor, enn mizilman normal, li dan so kabar, pou bann la non. Zot rant direk dan paradi par verti sa shahada la. Mintnan, ki verti enn shahid? Ki verti enn shahid? Donk, nou ena plizier bann hadith ki koz konsernan enn dimoun ki finn mor dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. E la, li bon nou konpran enn lot zafer ankor. Kot Jibril alayhi salam, apre lager Badr, li vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe demann li konsernan bann ki finn lager dan Badr. Savedir toulede. Bann ki vivan, bann ki mor shahid si. Donk, Rasoul dir koumsa, kote, savedir bann sahaba, Rasoul dir koumsa, li konsider parmi bann meyer sahaba. Savedir, sa bann ki ti partisip dan lager Badr la, zot parmi bann meyer dimoun ki ena dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa bann ki shahid la aster, zot parmi bann meyer shahid ki ena dan sa ummat la. Sa zot verti sa. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li? Nou pou gagn par devan aster, apartir la, savedir premie fwa ki ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, valer aktiel la, ki laz li ena? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li 40 an, li vinn profet. Li fer 13 an dan Makka. Fer 53 an. Apre 2 an, kan li finn rant dan Madina, ki nou ena lager Badr. Savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena apepre 55 an. Imazine, aster li pe koumans, aster ki, on va dire, Allah Taala finn prekoniz lor li jihad. Donk, ki verti enn mujahid? Donk, nou pou gagn apartir lager Badr, lager Uhud, et cetera. La, nou pou gagn bann hadith konsernan verti jihad, e par devan, nou pou koumans gagn so bann ahkam, so bann lalwa kote sharia, ki Allah subhanahu wa taala pou lezifer so bann lalwa konsernan jihad. Donk, premie zafer, nou get verti enn mujahidin. Premie zafer, se ki, avan sa premie gout disan la, li tom lor later Allah subhanahu wa taala, Allah subhanahu wa taala, li pardonn sa shahid la tou so bann pese. Donk, fodre selman ki li finn lager pou Allah subhanahu wa taala. Fodre ki li finn lager pou Allah subhanahu wa taala. Parski ki fer, nou ena trwa kalite shahid. Nou ena trwa kalite shahid. Nou ena enn ki nou apel shuhada ad-dunya. Se enn dimoun ki li finn lager lor later Allah subhanahu wa taala, me sa pa pou lizie dimoun, ouswa pou li gagn kas. Savedir, lor later, nou pou konsider li kom shahid, dan konsiderasion bann dimoun, me kot Allah Taala, li pa pou gagn nanye, okenn sawab. Ek nou ena enn deziem kalite, gori dimoun ki zot lor later, zot pa konsider kom shahid, kan zot pou al kot Allah subhanahu wa taala, apartir la, tou bann lalwa ki aplik lor bann mujahidin apartir de barzakh, et cetera, aplik lor bann la. Par exanp, Rasoul dir koumsa, al-gharaqu shahid, enn dimoun ki mor nwaye shahid, al-mabtunu shahid, enn dimoun ki finn gagn bann malad dan vant, ena bann savan ki mansionn, par exanp, bann kanser ki bann dimoun gagne dan vant, et cetera, zot konsidere kom shahid, et cetera. Tou seki Rasoul sallam finn mansione. Donk sa, nou gagn deziem kategori. Trwaziem kategori, se enn shahid ki lor dunya ek dan akhirat, li pou konsider kom shahid. Savedir kouma sa bann shahid la, se bann ki finn pli ot nivo shahid, se bann ki finn al lager dan semin Allah subhanahu wa taala, lor san batay, e zot finn mor. E nou pou gagn 14 dimoun ladan lager Badr. Donk, ki verti sa bann shuhada la? Nou dir premie, avan sa premie gout disan la tonbe, se ki Allah subhanahu wa taala pardonn tou so bann pese. Avan premie gout disan la, li tous later, Allah Taala pardonn tou bann pese. Deziem, kan Malik al-Mawt pe vini, pe vinn pran so lavi aster, se ki li montre li kot li pou ale dan paradi. Li fini montre li so plas dan paradi. Trwaziem, pou sa bann ki finn lager sinserman pou Allah subhanahu wa taala la, se ki pou zot pena pinision. Azab kabar pena, e pa zis azab kabar, nou ena de zafer. Nou ena enn ki nou apel pinision kabar, nou ena enn lot kiksoz ki nou apel fitnatul qabr. Fitnatul qabr, savedir bann eprev ki enn dimoun, mem li fer bon aksion, li fer namaz, li gard roza, li donn zakat, me selman ena bann eprev ki li pou gagne dan so kabar. Bann la, zot pou gagn, zot pa gagn sa eprev la. Donk, ti ena enn sahaba ki ti poz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kestion, li dir koumsa, "Be ya Rasoulullah, be kifer zot, zot pa gagn sa?" Rasoul dir koumsa, "Par kantite lepe ki finn travers lor zot latet, sa li sifi pou zot tes." Savedir zot, bann shahid, kan dimoun li pe lager, definitivman so lavi, li finn met so lavi, so nafs an ze, an peril. Ki pou fer? Se zis pou lalwa Allah subhanahu wa taala prevalwar. Sa, trwaziem. Katriem, zour qiyama. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Enn zour kot so dire net pou 50 000 bann ane. Sa zour la ki pou arive? Bann la, pou ena bann tes ankor zour qiyama. Enn dimoun kan so aksion pou dan balans, li pou enn gran tes pou li, ena dimoun pou mor pandan konbien bann ane, et cetera, et cetera. Donk, bann la zot, zot pa pou travers par sa bann tes la. E sinkiem, Allah subhanahu wa taala pou met, parey kouma enn zwer football, li finn gagn, sipa Champions League, ouswa li finn gagn Koup Derop, nou gagn sak zwer gagn so meday, zot pou gagn zot koup. Enn shahid, li, ki li pou gagn kot Allah subhanahu wa taala, li? Li pou gagn enn kouronn. Li pou gagn enn kouronn avek Allah subhanahu wa taala avan li rant dan paradi. Sa kouronn la pou ena bann pier presiez lor la. Enn sel pier presiez, si nou vann li, li vo plis ki sa dunya avek tou sa ki ena ladan. Sa enn. Deziem, ena lezot riwayat ki mansione ki li kapav ekler dunya net. Savedir sitan li eklere, sitan sa briyans ki ena dan sa pier presiez la. Siziem, li pou kapav, zour qiyama, par permision Allah subhanahu wa taala, avek, parey kouma Allah taala dir koumsa, "Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnih." Kisannla ki pou kapav fer shafa'a opre Allah subhanahu wa taala, exsepte par permision Allah taala. Allah taala pou donn li permision pou fer shafaa pou 70 dimoun. Allah Taala pou donn li permision pou fer shafaa pou 70 dimoun, me selman ena enn kondision. Se ki sa bann dimoun la pa fer shirk. Zot pa finn met okenn asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala. E sa dimoun la, li, zour qiyama, so disan pou santi koumadir misk. So disan pou santi koumadir parfin misk. E Allah subhanahu wa ta'ala pou admet sa dimoun la dan paradi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena de kategori dimoun ki de gout ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan. De gout ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan. Premie, enn dimoun, enn gout ki sorti dan so lizie, savedir enn dimoun li plore akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala li kontan sa kalite dimoun la. Deziem, se gout disan, savedir seki finn martir dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, sinserman akoz Allah subhanahu wa ta'ala. E lot verti ankor ki ena, se ki sa dimoun la, li, Allah Ta'ala, li pou abiy li, li pou met enn linz apel libasul iman, savedir linz, enn labi de iman, savedir li pou enn zoli linz, li pou enn linz, parey kouma nou dir, apar net, ki Allah subhanahu wa ta'ala pou finn prepare pou bann moujahidin, pou onor zot zour qiyama. E kan sa dimoun la, pe tir so lavi dan sakrat, li pou parey kouma Rasoul finn mansione, Allah Ta'ala pou fasilit li dan sakrat. Allah Ta'ala pou fasilit li, sa moujahid la, sa shuhada la, sa shahid la. Kan Malik al-Mawt pe tir so lavi, Rasoul finn mansione, li koumadir enn zegwi ki, kouma nou gagn pike avek enn zegwi. Sa dimoun la so sakrat, Allah Ta'ala sa kalite alez la, Allah subhanahu wa ta'ala pou fasilit li. Nou demann Allah Ta'ala dwa ki Allah Ta'ala li fasilit nou dan sakaratul mawt. Allahumma hawwin alayna sakaratul mawt. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan so prinsip aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan so prinsip ki ti pe fer li, li ti pe met, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti res 3 zour dan lager Badr. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, ena enn sahaba ki apel Abu Talha, li dir, a sak fwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li ti pe fer enn viktwar dan lager, Rasoul ti pe res dan sa plas la 3 zour. Mintnan, nou get enn kout, ki bann savan zot dir, kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma bann savan finn explik sa, kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe res 3 zour. Donk, premie zafer, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe rasir limem ki lager finn fini. Savedir, Rasoul, kan lager finn fini, Rasoul ki ti pe fer, ti pe avoy bann scout. Scout ki pou fer, pou al gete sipa bann lennmi la kot ete. Eski vreman zot finn ale? Atansion ki zot pe prepar enn de retour. Zot pe prepar pou reatak mizilman. Savedir, Rasoul ti pe make sure ki zot pa pe revini ankor. Sa lager ki'nn fer la, ki'nn fini. Kapav enn lot kout, enn lot fwa, enn lot plas, pou ena enn lot lager ki zot pe prepare pou bann mizilman. Me selman aster la, la, ki Rasoul finn fer, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe rasir limem ki bann la pa pou revini ankor, pa pou ena lager de sito. Sa premie. Deziem, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan, imazine enn dimoun inn lager, se li fatige. Ena bann dimoun inn blese. Sa bann dimoun ki blese la, zot merit bann swin. Donk, nou pa pou kapav dir, kouma nou dir, aster la mem la, kit sa plas la, nou ale. Savedir sa bann dimoun ki fatige la, zot bizin repo, zot bizin repoze, zot bizin res. Sa bann dimoun ki blese la, zot bizin bann swin. Ena bizin bann swin intansif, emergency, lor zot. Mintnan, nou ena bann dimoun ki mor. Sa bann dimoun ki mor la, ki nou bizin fer? Se nou bizin anter zot. Savedir, e sirtou, sa bann ki shahid la. Donk, nou bizin donn zot, kouma nou dir, enn lanterman onorab. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, pou enn dimoun ki finn mor dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ta'ala dir koumsa, "Wa la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata." Napa dir bann ki finn mor dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, se bann mor, bal ahya'un, okontrer, zot vivan, inda rabbihim, opre Allah subhanahu wa ta'ala. Yurzaqun, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah li pe nouri zot. Farihina bima atahumullah, zot extrememan ere de seki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot. E bann la zot, Rasoul kouma finn mansione, zot trouv dan bann vant zwazo, zot, bann zwazo la, zot pe ale partou kot zot anvi dan paradi, anba tronn Allah subhanahu wa ta'ala. E ena bann lalang ki, apre sa, zot ale. Bann la zot, sa bann shahid la, se Rasoul sallam ti pe demann Allah Ta'ala dwa pou zot, pena namaz zanaza pou enn shuhada. Pou enn shuhada, pena namaz janaza, donk Rasoul ki ti pe fer, ti pe fer bann sahaba fouy bann trou pou li. Donk, imazine pou fer lafouy, pou fouy enn trou, apre sa pou zet later lor li, sa, li pa enn zafer, enn zafer ase fatigan. Enn zafer ase fatigan. Imazine aster la, zordi, zot bann la bizin breaker, bizin lot, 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 tousala, laparey pou fouye. Imazine, 1400 bann lane, kouma dir, bann la, zot ti pe fer sa lame. Lame, lame. Mintnan, lot kiksoz ankor, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti fer bann la osi ramas tou bann bitin de ger, met li enn plas. Tou bann zafer. Savedir, kan lennmi finn sove, parfwa bann la kapav, dan lager, si tan lager la li intans, zot inn dezert, zot inn tonbe depi lor zot seval, lor zot samo, zot, la, zot pou gagn zot lavi la. Zot pa pou kapav dir, "Atann, atann, mo pran mo seval, mo ale." Non. Bann latant ki zot finn amene, bann zanimo ki zot finn amene pou egorze, pou zot manze, bwar, mouton, et cetera. Zot pa pou kapav pran tousala. Zot bann fles ki zot finn kite lor san de batay, zot bann lepe, zot armir de ger, et cetera. Mem zot bann defin. Savedir, kote bann kafir, moushrik, bann ki finn mor, savedir sa, zot ti ena bann armir de ger ki ti bien ser lor zot, kapav zot ti ena zot sab ki, kan zot finn mor, li akote avek zot. Donk, tousala, Rasoul ki finn fer, finn fer rasanble tou sa bann bitin de ger la, li finn pran sa, li finn met sa enn sel plas. E ki li finn fer ladan, ti ena Abdullah ibn Ka'b, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met li pou gardien tou sa bann zafer la. E enn pese ki bien grav, se ki enn dimoun li kokin depi war bouti. Savedir bitin de ger seki finn gagne la. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam osi donn zot letan pou reflesi konsernan faver Allah Taala, seki finn fer lor zot, konsernan sa viktwar ki Allah Taala finn donn zot la. Savedir, bann sahaba kan pou zwenn, zot pou koze enn tipe ant zot. Donk, tousala, se enn de bann rezon ki fer Rasoul sallam, li finn res laba 3 zour. E osi, Rasoul sallam ti pe idantifie lekor. Donk, nou ena de kalite lekor, savedir enn, li pou, va dir, fer enn survey ki bann sahaba kote Rasoul sallam ki finn mor, ki finn fer wafat, ek kote bann kafir osi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe gete. Kisannla, kisannla, kisannla ki finn mor kote bann kafir. E nou finn dir, kote bann kafir, ti ena 24 parmi bann sef Quraysh dan sa 70 la ki finn mor. Savedir pou zot enn bilan, enn soz terib. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer, kan li finn fini anter. Premie, definitivman, li finn fer anter bann mizilman, me li montre nou mahasin al-Islam. Savedir bote de Lislam, Rasoul pa'nn kit bann la koumsa mem. Savedir sa bann kafir la. Donk, ti ena bann pwi laba, bann pwi sek ki pena delo, dan Badr. Enn parmi sa bann pwi la, Rasoul ki finn fer, li finn fer kouma, savedir, fer bann la trenn bann lekor la, savedir met zot ladan, apre sa, savedir anter zot. Savedir, met disab lor zot. Mazine pou al fouy 70, zot deza fouy 14 kabar pou bann mizilman, pou al fouy 70 kabar pou bann moushrik, bann mounafik, pou bann kafir, li pa fasil. Pou bann moushrik, pou bann kafir, li pa fasil. Bann la fatige, ena ki'nn blese, tousala. Me selman, ki zot finn fer, selman, still, zot finn pran bann la, kouma dir, zot pa finn kit bann la, kouma dir, kouma, malgre ki bann la finn lager kont zot, kouma zanimo, va dir, finn les zot koumsa lor dezer, koumsa mem, bann zanimo, va dir, ena bann predater laba ki kapav vini pou devor zot sir. Donk, Rasoul ki finn fer, finn pran zot, finn met zot dan enn pwi ki sek, savedir tou sa soz la finn fini. Kan li finn fini, li finn fer kouver zot avek disab. Donk, savedir, dan sa 70 dimoun la, enn sel dimoun zot pa met dan pwi. Enn sel dimoun ki zot pa finn met dan sa pwi la, se kisannla? Se Umayya bin Khalaf. Umayya bin Khalaf, ki fer, Umayya bin Khalaf, ti enn dimoun ki bien ot e ki bien bel. Donk, li ti enn zafer, li pa ti konn lager li. Me selman li ti ena boukou kas. Savedir li pa ti fer spor, et cetera. Li ti ena boukou bann esklav, tousala ki travay anba li. Ofet, bann la ki'nn arive, bann la pe rod pran so lekor, pe rod trenn li, pe rod ris li. Me selman zot fatige, zot soz, zot pa pe kapav ris li plas kot li ete la. Zot pa pe kapav ris li. Ki zot finn fer selman? Zot finn pran ros, zot finn poz, bann ros, bann pave, bann soz ki zot finn gagne, later, tousala. Zot finn pran sa, zot nek, savedir zot les li ater lor ground floor mem, me selman zot finn kouver li avek sa bann ros, avek sa bann zafer la. E la, enn zafer ki extra inportan ankor, se nou tou kone Umayya bin Khalaf, savedir se met, ant gime, de Bilal ibn Rabah, radiyallahu anhu. Nou tou kone ki Bilal finn traverse avek li dan Makka. Li ti pe tir so linz, li ti pe trenn li devan bann dimoun, li ti pe met li lor disab so, ti pe met gro ros lor Bilal, radiyallahu anhu. Ena enn proverb arab ki dir koumsa, "Kama tudin tudan." Kouma to fer, Allah Taala pou fer twa defer parey. Sa li tousel, li finn gagn sa kalite lamour la. Savedir pou seki li finn fer avek Bilal ibn Abi Rabah radiyallahu anhu. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre sa trwa zour la, Rasoul sallam finn demann bann la pou pak, nou pou ena, nou gard sa pou lot semenn, nou ena distribision bitin de ger, kouma Rasoul sallam finn distribie li enn tipe. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li finn fer li, letan li finn, tou bann sahaba aster finn zwenn, finn regroup zot deryer Rasoul sallam, zot pe pran zot semin, zot fini pare pou zot ale. Kan zot pe ale, Rasoul sallam ki finn fer, finn deflek enn tigit, li finn retravers kot sa pwi ki li ti zet bann la la. Kan li finn travers kot sa pwi li ti zet bann la la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li finn fer, li finn arete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn arete e li finn koz avek bann la. Li finn koz avek bann la. Donk, Rasoul sallam ki li finn fer la, la, li finn mansionn bann la par zot nom. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn bann la par zot nom. Rasoul sallam dir koumsa, "O Abu Jahal, o Umayya bin Khalaf, o intel, o intel, o intel, eski seki mo ti dir zot la, li pa vre?" Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "An qad wajadtu ma wa'adani Rabbi haqqan." Rasoul sallam dir koumsa, "Mo finn trouv seki Allah subhanahu wa ta'ala finn promet mwa laverite." Eski zot finn trouv seki Allah subhanahu wa ta'ala finn promet zot laverite? E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, tann ki li dir. Li dir, "Sertennman, zot ti bann move dimoun anver zot bann fami." Savedir, anver zot bann fami, si nou pe koz sirtou bann mizilman la, parski nou dir, ena ki papa ti mizilman, garson ti kafir, ena ki garson ti mizilman, papa ti kafir, ena ki frer mizilman, frer kafir. Donk, tou kalite senario ki nou gagne, ena ki neve mizilman, tchatcha kafir, ena ki tchatcha mizilman, neve kafir. Donk, tou sa bann la nou gagne. Savedir, se bann fami. Rasoul sallam, zot ti bien move anver zot bann fami e sirtou anver zot profet, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E li dir koumsa, zot pa finn amenn iman dan mwa, savedir, an dot mo, zot finn rezet mwa, kanta bann lezot bann dimoun finn amenn iman dan mwa. Donk, kan Rasoul pe dir koumsa, bann lezot bann dimoun, li pe fer referans a bann Ansar, a bann abitan Madina. Kan so prop fami li dan bann Quraysh mem, bien tigit ladan, ki zot finn amenn iman a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me tandi ki bann Ansar, nou trouve koumadir zot pe konverti, mazorite ladan laba finn fini konverti, finn fini aksepte Lislam, e li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn deles mwa, zot finn abandonn mwa, e bann la zot, zot finn siport mwa, bann Ansar, zot finn siport mwa, zot, bann abitan Madina, e zot, zot finn ed mwa. Me tandi Quraysh ki zot finn fer zot, zot finn deles Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn abandonn mwa. Lamem ki Rasoul dir koumsa, o Utba ibn Abi Rabi'a, savedir parmi bann sef Quraysh ki finn mor, li dir, o Shayba ibn Abi Rabi'a, o Umayya bin Khalaf, savedir Abu Jahal, o intel, o intel, Rasoul finn mansionn, kouma nou dir, tou bann gran sef la, nom par nom, enn par enn. Rasoul sallam finn mansionn zot nom, e li finn dir, Allah Taala so promes finn vinn vre, finn realize. Mo finn trouv promes Allah subhanahu wa ta'ala, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn promet mwa. E kan li pe dir sa, Omar radiyallahu anhu, li dir, "Ya Rasulallah, eski ou pe koz avek bann dimoun ki mor?" O Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski ou pe koz avek bann dimoun ki mor? Donk la, nou gagn enn masala dan akida. Eski bann mor zot tande? Eski bann mor zot tande? Donk la, li bon nou konpran enn zafer. Enn dimoun, li travers dan sink lemond. Tre rapidman, nou dir li. Premie, nou ti kot Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala dir dan soura 7, soura 7, ayat 172, "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dhurriyyatahum." Kan nou finn extrer depi Adam alayhi salam so prozenitir, savedir Allah Ta'ala finn extrer tou so bann desandan, "Wa ashhadahum ala anfusihim." Nou finn pran enn temwagnaz avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki nou pou vinn lor later, nou pou aprann din Allah Ta'ala, nou pou ador Allah Ta'ala, nou pou reprezant kalima la ilaha illallah. Donk lavi la ti enn kalite laba. Nou ena bann hadith mansione ki nou ti koumadir fourmi. Ena hadith Muslim ki mansione nou ti koumadir fourmi. Savedir lavi la, li enn kalite, li enn lot kalite laba. Kan nou vinn dan vant nou mama, parey, lor 120 zour, Allah Ta'ala avoy, la nou gagn deziem lemond. Allah Ta'ala avoy anz. Ki pou fer? Pou soufle roh dan vant nou mama lor 120 zour. Savedir, nou lavi, fason ki nou ti ete, li ti enn lot kalite. Kan nou vinn lor later, parey, lavi la, li sanze. Donk, normalman, kan nou vinn lor later, nou pena koneksion avek sa lavi avan la. Kan nou ti dan vant nou mama, nou pena sa lot koneksion la. Savedir, nou pa pou rapel mem ki ti ena. Konsernan, Allah Taala finn refas nou memwar kan li finn anvway nou lor later. Sak lavi la, li enn kalite. Donk, enn dimoun, eski li anvi dan barzakh? Li anvi dan barzakh, li. Me selman, sa anvi ki li ete la, li pa parey kouma sa lavi ki nou ete lor later aster la la. Li pa parey kouma sa lavi ki nou ete aster la la. Me selman, bann savan, seki zot dir, se li parmi khasais an-nubuwa. Li parmi, on va dir, bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn spesifie sa pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li finn fer zot tann, li finn fer zot tann Rasoul sallam. Donk, e li bon nou kone osi ki nou ena diverzans, gran diverzans ant bann sahaba mem konsernan sa masala la. Eski bann la zot, kan zot dan tom, zot tande oubien pa, ena li parmi bann tabi'in e osi ena li parmi bann gran imam, bann la zot finn diverze. Li bon nou konn diverzans la. Si koumsa, on va dir, si ena dimoun ki ena lezot lopinion, li bon ki nou respekte sa bann lezot lopinion la osi. Donk, letan Omar radiallahu anhu finn dir Rasoul sallam, donk, toulede selman, seki inportan, Omar radiallahu anhu kom prev. Toulede servi sa kom prev. Donk, Omar ki dir Rasoul sallam, "Ya Rasoul, eski ou pe koz avek bann mor?" Rasoul sallam dir koumsa, "Zot pa pe tann, zot pe tann mwa parey kouma to pe tann mwa. Zot pe tann mwa parey kouma to pe tann mwa." Donk la, li bon nou konpran zafer. Seki bann la, zot, kan nou ti fer Miraj, nou ti explik sa bien. Rouh, nou ti dir Rasoul sallam, par exanp, kan li ti fer Miraj, li trouv Mousa alayhi salam dan so kabar, kan li finn al dan Masjid Al-Aqsa, li zwenn Mousa alayhi salam, kan li finn al dan lesiel, li zwenn Mousa alayhi salam. Donk, nou dir rouh, par moman, li dan lesiel, savedir pou nou pe koz pou bann moumin, biensir, nou dir, e par moman, li vinn dan so kabar, li konekte avek kabar la. Mintnan, konsernan Rasoul sallam, nou ena hadith kot Rasoul dir koumsa, napena enn dimoun ki avoy daroud lor mwa, kan li dir, li tann nom Muhammad, li dir, sallallahu alayhi wa sallam, ouswa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallayta wa barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Dan ninport ki fason daroud li avoy lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ouswa li dir zis sallallahu alayhi wa sallam. Donk, ki arive, Allah Taala retourn mo rouh, enn malaika pou vini pou dir Rasoul sallam koumsa, intel dan so ummat finn fer li salam. Li pou reponn sa salam la, li pou reponn sa daroud la, e apre sa, so rouh, li pou real kot li ete. Donk la, li bon nou konpran sa bien. E letan, kan nou al kabaristan ankor, nou dir, "Assalamu alaykum ahla diyari." Kan nou pe dir, "Assalamu alaykum ahla diyari", nou pe avoy bann la salam, se enn dwa ki nou pe fer pou zot. Sa li pa parey kouma, mo pe zwenn enn dimoun, mo dir, "Assalamu alaykum." Li pa parey kouma bann savan zot finn explik sa. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn, kouma dir, li finn reprimann bann la. Pou dir bann la koumsa, ayla, get seki zot ti pe demanti la, get sa kot finn amenn zot, get zot konsekans sa. Aster bann la zot ki arive la, se finn travers enn lot lemond, zot finn rant dan lavi, seki nou apel barzakh, savedir la ki pou arive la, zot pou gagn pinision. Zot pou gagn pinision ziska qiyama. Savedir ki swa Abu Jahal, Umayya bin Khalaf, tou sa bann gran sef la, zot finn demanti zot profet, zot finn lager kont zot profet, e vwala, se so konsekans final. E parey, sa lalwa la, li pou ale ziska qiyama. Tou seki lager kont Allah subhanahu wa ta'ala, tou seki lager kont profet, kan zot pou mor, zot pou gagn pinision dan zot kabar. Kan zot pou mor, zot pou gagn pinision dan zot kabar. Parey koumsa mem, Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam, kan Allah Taala ti eliminn Faraon, kan li ti nwaye avek so larme tou, Allah Taala mansione dan Koran ki gramatin tanto zot pe gagn pinision. Annaru yu'raduna alayha ghuduwwan wa ashiyya. Zot et expoze a dife lanfer gramatin e tanto, savedir zot gagn pinision la mem, gramatin, tanto, e ena lezot plas ankor, Allah Taala dir koumsa, enn segonn res, nou pa pou donn zot. Wa ma kanu mundharin. Dan soura 44. Dan soura 44, Allah Taala dir koumsa, enn segonn res, nou pa pou donn Faraon avek so larme. Savedir zot pou gagn pinision lor pinision lor pinision lor pinision ziska qiyama. Nou demann Allah Taala ki Allah Taala li protez nou. Inshallah, semenn prosenn ankor nou pou kontigne. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa ant. Nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khayran.